Jesús, Manajana que ofrele Hatuam. Sail Cholehim, Chokapel, Chokashmatan in Kil, Kulachiam, Salikutan Kain. Marikuntat sa Sakunak Naktil Tenamit, Naktinak Saton, Nakchokashmatan in Kilachiam. Sail Cholehim, Chokapel, Markikwantat. Sasale Kachol, Salakutan Kil, Watzvalit Yoshik, Salik Komonit, Unchik Lachiam, Chokosh Nimekil, y Dios Tishkakwe, Shkomon Lachuam. Dios Reli Dios, Tishke Lachuam, Kater Sashkutar, Santeli Chakwa, Chanav Liraov, Salah Utavan, Isat Salachot, Kizot Unele. Salah Kachina, Lana La Jukwa, Shadesh Ashtesi, Sale Santile, Shkume Chakla, Rele Christiane, La Chiksakal, Rezile Jesus. Dios Reli Dios, Ishkela Juam, Shater Sashkutan, Sapeli Kakwa, Shanav Liraov, Salah Utavan, Isat Salachot, Kizot Unele. Utika Kakwe, Nakli Kakwa Dios, Shatish Yom Tesi, Kishkela Juam, Kishkela Musim, Renaf Yoyocha, Tokok Piachol, Salam Babao. Dios Reli Dios, Kishkela Juam, Kater Sashkutan, Sapeli Kakwa, Shanav Liraov, Salah Utavan, Isat Salachot, Kizot Unele. Y Dios Nashtiakwe, Oshkere Jesús, Laat Likwalal, Shatin Yotesi, Shik Ela Matan, Latar Chekatir, Onak Kikwanchak, Lahmil Kresel. Dios Reli Dios, Tishkela Juam, Kater Sashkutan, Sapeli Kakwa, Shanav Liraov, Salah Utavan, Isat Salachot, Kizot Unele. Dios se te enrague, Bakikwankat. Dios se te enrague, Salakutan Kil, Jokosh Nimekil. Sai Cholehim, Nakhe Chokapel, hermano Alfonso.